Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 22, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNA le CB an kap aw. Ralhrang in Cianta khua an la. Ṭawai peng ah ralhrang 26 an thi. Palik paruk an kai. Nazi kan do awknak pawl ah battalion pali ihsin battalion hotu sang le major pathum telin ralhrang 100 lenglo an thi. Ralhrang pariat an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CNA le CB an kap aw. Chin ramkulh thlanglam Kanpetlet peng ah September ni 18 zinglam nazi 2 hrawngah CNA ralkap minung 10 hrawng in CB sungtel CDF Kanpetlet pawl umnak kem an rak pan ih CDF Kanpetlet paralṭha pawl an rak kap. CNA lam in an kah hmaisak ruangah kap hnih kah awknak suak ih CNA ralkap pawl cu dung an sip sal. CDF Kanpetlet paralṭha pawl cun an dunglam in an dawi vivo hngal ih September ni 19 sun nazi 12 hrawngah CNA kem kiang an thleng. Cutawk khalah rei lo te an kap aw ih CNA ralkap pawl an tlan hlo thluh hngal, tiah thuhla theitu in a sim. Tulaifang CB sungtel CDF Kanpetlet le CNA CC pawl karlak kah awknak suakmi cu CNA pawl in CB sungtel CDF Kanpetlet pawl umnak ah zanṭim lai ah feh in an va kah hmaisak ruangah a si. CB sungtel CDF Kanpetlet lam in nehsawh zet ih an rak do thei ruangah Kanpetlet peng sungah CNA an um nawn lo, tiah thuhla theitu cun a sim. Ralhrang in Cianta khua an la. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng thlanglam ih CNA kaihhruainak in CDF KKG Major Operation hmin in an la ngah zomi Cianta khua cu September ni 20 ah ralkap kawngsil in an la ngah thei sal, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Cianta khua cu 2025 kum thawk lam ihsin CNA le an ṭuanpi pawl in an la ngah zomi a si. Cianta khua an la ngah hnuah ralkap kawngsil in vanzam hmangin thla 7 zikte sung beipi an thlak ciamco hnu September ni 20 ah an laksak ngah thei salmi a si. Hi thu thawn pehpar in ralram um pakhat cun nidang ih in do vek si loin leilam siseh tlunlam thawn ni 5 sung rori nasa tukin in nam. Kanmah lam relrem lonak ruangah dungtolh sung kan si, tiah CCN ah a sim. Hi do awknak ah CNA, CDF KKG le an ṭuanpi pawl lam ihsin mithi an um lo. Hliamtuar lawngte an um ih do awknak sosang tuk lai, tiah CCN cun a tarlang. Ṭawai peng ah ralhrang 26 an thi. Ṭanintai ramṭhen Ṭawai peng ah ralsin phur ralhrang motor rual cu tualsung hriamkai pawl in lamzin ah ṭum thum an rak do ih ralhrang 26 an thi. Motor paruk an kah siatsak thei ih ralthuam le ralsin pawl an long ngah, tiah Bilung Guerrilla Force ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung August ni 21 ah khan Ṭawai peng Tinkan Ṭung khua ih ralhrang motor 10 rual cu tualsung hriamkai pawl in lamzin ah an rak kap ih Kawl ralhrang lam ihsin minung 20 lenglo an thih tlunah motor pathum an nawhkangsak thei. Hi do awknak ah Kawl ralhrang kut sung ihsin MA1 meithal zun hnih, cerek bawm 12, inaka bawm panga, kutden bawm panga le ralkap thilri pawl ṭhahnem zet an long ngah. Do awknak suah hnuah motor dang pariat pawl cu Wakum khua ah motor pahnih telin ralkap 80 hrawng an rak bet. Wakum khua in motor pakua thawn September ni 4 ah an suak sal ih tualsung hriamkai pawl in Phia Ṭawng kiangah an rak kap. Hi ṭum ah nazi 1 sung hrawng nasa ten an kap aw. Cuvek thotho in September ni 7 sun nazi 12 le minit 30 hrawng khalah cuih motor rual cu tualsung hriamkai pawl in Wakum khua kiangah an rak kap bet sal ih rei lo te sung kah awknak suak. Hi do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin minung paruk lenglo an thi bet ih hriamhma ngah khal an tam. Cuhleiah ralsin phurtu motor pi pahnih le motor te pakhat khal mipi ralkap ṭangrual pawl in an kah siatsak bet. Hi do awknak pawl ah tualsung hriamkai lam ihsi khal in Dona Battalion Company 7 ihsin paralṭha pakhat le KNLA Battalion 12 ihsin paralṭha pahnih in ram le miphun hrangah an nunnak an hlan ve, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Hi raldonak cu KNLA Brigade 4 Battalion 12, Black Leopard Guerrilla Force, Bilung Guerrilla Force, DNLA ih Duraka Kulam, Dona Battalion Company 7, DEF PDF, Tanmani Guerrilla Force, Ṭawai Pengkulh Battalion 2, CDF, Ba2 Army le Dawngyi Nawng Kulam pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. palik paruk an kai. Karen ramkulh Myawaddy khuapi palik kem ihsin hmun dang cer ding ih feh palik paruk cu KNLA paralṭha pawl in an rak kai, tiin thuhla theitu in a sim. A liamcia zarh hnih hrawngah khan Myawaddy khuapi ihsin hmun dangah cer aw dingin bulpak mawtaw thawn an feh lai ah KNLA ih Tayetto check-gate ah an rak kai. Mi paruk lawng an si, tiah KNLA thawn naivaitu mi pakhat cun a sim. Cuhleiah tufang hi Myawaddy pengah do awknak a um. Kawkareik ihsin hmunram ron nortu Kawl ralhrang pawl cu kum khat lenglo an rei hnu kan dung thla ah khan Myawaddy khuapi an thleng ih thlanglam hmunram ah hmunram nor rero an si. Kawl ralhrang pawl in Myawaddy khuapi ihsin Likikaw khuapi thar lamah bur thum in hmunram an nor ti khalin thuthang hram in a sim. Kawl ralhrang pawl in kum 20 lenglo ṭanhmun an khuar zonak Likikaw Pukpi Battalion cu KNLA ṭangrual pawl in 2024 October ni 17 ah an laksak ngah zo. Cun kan dung hrawng ihsi khan Myawaddy khuapi hlumtu Khalaya 275 Battalion khalin hriamhreipi an kap rero, tiah khuami pawl in an sim. Nazi kan do awknak pawl ah Battalion pali ihsin Battalion hotu sang le Major pathum telin ralhrang 100 lenglo an thi. Makui ramṭhen Ngaphe peng Nazi kan do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin Battalion hotu sang le Major pathum telin ralkap 100 lenglo an thi ih mihlo khal an um, tiah thuthang hram in a sim. Division 99 thawn ralkap thleng aw in Nazi kan kem hong thlengtu Operation Command Sakakha 17 hnuai ih Battalion pawl ihsin tunaite do awknak pawl ah ralhrang tampi an thi. September thla zarh thumnak tiang do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin 100 lenglo an thi zo tiin kan thei. Tuithla zarh thumnak sung ih do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin Khamaya 525 Battalion hotu sang le ralkap 60 hnakih tam an thi ih Khamaya 569, 574 le 576 Battalion pawl ihsin Major pathum telin 40 lenglo khal mihlo cazin ah an ret tiin kan thei. Nazi kan tlangpar khalah ralhrang motor rual pawl nitin an ṭum an kai ringring ih Masakha 905 Pukpi Battalion sungah ralkap a khat ih phur motor pathum an lut, tiah thuthang hram cun a sim. Ralkap Council cun Operation Command Sakakha 17 hnuai ih Battalion 10 rori in Ngaphe pengah an kuat thluh ih nitin do awknak a sosang. Kawl ralhrang lam cun vanzam le drone khal an hmang ih nitin ralkap an kuat bet. Kan dung September ni 18 le ni 19 khalah ralhrang tampi in Nazi kan lamah hmunram an hon nor ih AA ṭangrual pawl thawn nasa tein an kap aw. Hi ṭum khalah Kawl ralhrang lam ihsin minung tampi an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Operation Command Sakakha 17 hnuai ih Khamaya 574, 569, 575, 520, 577 le Khalaya 295 Battalion pawl komkhawm in hmunram nor rero an si, tiah thuthang hram cun a sim. Ralhrang pariat an thi. Sakai ramṭhen Kanbalu peng Hlepuai khua nawkkangtu hmunram nor ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in an rak kap ih ralhrang pali an thi, tiah PDF palai in a sim. September ni 20 zanlam ah khan Kanbalu peng Chiattin Biusawṭhi khua ih umhmun khua ralhrang kem ihsin ralhrang ralkap 180 rual lai in hmunram nor in Hlepuai khua an luhcil ih inn an urkang. Cutin ralhrang pawl in inn an nawh lai ah mipi ralkap pawl in an va kap ih ralhrang pali an thi. Ralhrang pathum hliam an tuar ih mipi ralkap pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal, tiah PDF palai in a sim. Hi raldonak cu Bumung Dai kaihhruaimi Kanbalu pengkulh Battalion 2, Company 4 le tualsung hriamkai pawl in ṭangrual ih an va do khawmmi a si. Cuvek thotho in Ṭawai khuapi ihsin Lawnglung khuapi rak pantu hmunram nor ralhrang pawl khal tualsung hriamkai pawl in an rak kap ih minung pali an thi, tiah Lawnglung peng Pakapha ṭuanvo neitu in a sim. September ni 17 zinglam nazi 3 le minit 30 hrawngah khan Ṭawai khuapi ihsin Lawnglung peng sung ih lut Kawl ralhrang 100 lenglo pawl cu mipi ralkap ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap vivo ih Yahong Wa khuakiang lamzinpi in ratu hmunram nor ralhrang pawl thawn minit 30 hrawng an kap aw. Mipi ralkap ṭangrual pawl in caan ṭha ngah hmaisa in hmun remcannak ah nehsawh zet ih an rak do thei ruangah Kawl ralhrang lam ihsin minung pali an thi ih minung pathum hliam an tuar. An kah awk rero lai ah hramlak zin ihsin raldo bawm ding ih ra Ralhrang dang burkhat pawl khal parita hmaisuak bom pathum in an rak puah ih mithi an tam tuk nain a zat an fiah thei hrih lo. A hleice in ka cah duhmi cu kan mipi pawl an himnak ding a si. Do awknak hi cu khuitawk hmun khalah suak thei ringring a si. Ralhrang thawn kan ton awk cun kan kap aw ringring ding. Curuangah mipi pawl khal fimkhur tein kan um a ṭul. Ralthuampi le meithal cerek in a ngah thei lonak hmunah kan rel a ṭul. Do awknak timi cu kan ral pawl thawn kan ton awk caan ah rin lopi in kan kah awk caan khal a um. Curuangah thawmvang kan thei ve tein hmun himnak ah kan rel a ṭul. Cuvek cu tuah kan tong hrih lo nain lehhnu lamah kan ton thei ringringmi a si, tiah Lawnglung peng Pakapha hotu Ye Bo She Do in a sim. Hi raldonak cu Lawnglung peng Pakapha, Dona Kulam 3 KBDF, Dona Battalion Company 7 LPF, Tawai pengkulh PDF le Federal Duwence pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Do awknak sung ih thi ralhrang mithi ruang pawl cu vur mawṭawte pakhat thawn Tawai khuapi ah an hei phur ih ralhrang lam ṭangin vur mawṭaw mawngtu cu mipi ralkap pawl in an thei zo. Curuangah Lawnglung peng sung a ra lut sal a si le kan rak kai ding ih na takin kan hrem ding, tiah Ye Bo Sia Do cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.